Сәләм бөтәгеҙгә лә, иптәштәр. Мин бына бында һаман да әле Мәскәүҙә. Рәмилдәрҙең квартираһында. Ҡарағыҙ. Ана Рәмил уже иртәнсәк тороп ни бешерергә йөрөй. Бер нәмәкәй. Хәҙер барып ҡарайбыҙ. Әмил красавчик. Ни такой красивый ты инде. Уфалҡайым инде. Так, дуҫтар, хәҙер ҡарайбыҙ Рәмил нимә бешерә. О, колбаса жарит. Это турецкая колбаса, суджук. Это вредная пища вообще-то колбаса жарить итергә. Ҡара, был мине вредная пища ашатып ҡайтарырға уйлай. Это ведь турецкое блюдо менемен называется, но на мой манер с суджуком. Эту колбасу мы привозим из Турции. Колбаса, Ага. һалған май, жарить итә. Рәмил завтрак әҙерләй. Вообще, дуҫтар, көн дә иртәнсәк завтракты әҙерләй Рәмил. Нимә була был вообще? Ну, потому что я люблю готовить завтраки. Ишеттегеҙме? Он любит готовить завтраки. А, беренсе тапҡыр Рәмилде күрәм. Занесем в красную книгу. Внесен в красную книгу ти, Рәмил әйтә. Младший сын не любит яйца. Әйе. Ему приготовили кашу. О, даже бутҡа бешереп ҡуйған. Помидор һала. Ну, видишь, Еще бутерброд эшләй, прикиньте. Короче, икмәктең өҫтөнә һалды. Сыр, и микроволновка. һалды майонез, соус икмәктең өҫтөнә. Шап итеп размазывать итте. Растопил сыр Рәмил. Бына теге икмәкте ала, соус майонез менән, и өҫтөнә һала. Рәхәт әҙерҙе ашап ҡына йөрөргә, оказывается. Күрәһегеҙме, ҡалай молодец. Плитаһын йөрөтөп тә ала. Күп кәй өҫтөнә. Колбаса менән помидорҙың өҫтөнә. О, дуҫтар, бына ҡарағыҙ әле. Нәмәндәй нәмән. Бына, дуҫтар, бутербродики. Рәмил бутербродтар эшләгәндә ябып ҡуйған. Та-да-да! О, сейчас будем кушать, тип мине успокоить итте. Мин баяғынан бире көтөп ултырам. Һеләгәйҙәрем ағып. Приятного аппетита, Искәндәрчик. Азалия менән Әмир ашап ултыралар. Яичница с бутовыми. Тәмлеме, әй? Приятного аппетита. Спасибо. Ой, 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 ҡарағыҙ әле мыналарҙы. Инде шундай инде матур пар. Минең яичница матурыраҡ, дуҫтар, ҡарағыҙ. Ах, ням, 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 ням. Төшөрөп алайым. Короче, бына, дуҫтар, беҙ ресторанда. Рәмил саҡырҙы беҙҙе. Киленем ана ни заказ иткән? Роллы суши. Бына кофе килгәндәр беҙгә. Ана был настоящий официант әлләмәкәй килгән. Рәмил үҙенә заказ иткән суп. Нимә суп? Том ям. Том-ям. Это салат. Салат какой-то. Азалия үҙенә заказ иткән. Был нимә ул? Роллы. Суши, роллы. Айгөл тоже килгән. Суши, роллы заказ иткән. Ә миңә ҡарағыҙ, дуҫтар, вообще бәләкәс кенә макарон алып килгәндәр. Мин паста тип заказ итһәм, был макарон булған инәм башы. Дуҫтар, беҙ ни, шопингта йөрөп ятабыҙ. Киленем мине шопингка алып килде. О, ҡарағыҙ ҡайҙа. Әллә ниндәй был пизан, пизан, пизанская какая-то. Ниндәй башня инде? Пиза. Пизанская пиза башня. Пиза башня, оказывается. Бына, дуҫтар, пиза башня, короче. Ҡарағыҙ, ниндәй хәтәрский бында, бына унда каток бар. Балалар ана кататься итеп йөрөй. Был, короче, дуҫтар, торговый центр. Вот Айгөл. Вегас, мы в Вегасе. Да. Какой-то бер торговый центр Вегас. Бына, дуҫтар, беҙ ресторанда. Рәмил саҡырҙы беҙҙе. Киленем ана ни заказ иткән? Роллы суши. Бына кофе килгәндәр беҙгә. Ана был настоящий официант әлләмәкәй килгән. Рәмил үҙенә заказ иткән суп. Нимә суп? Том ям. Том-ям. Это салат. Салат какой-то. Короче, прикиньте, дуҫтар, мин теге паста итальянская тип заказать иткәйнем. Миңә алып килгәндәр бына ошондай ни, оҙон макарон. И еще етмәһә, тәрилкәнең төбөнә генә, күтенә генә һылағандар ҙа, прикиньте, бит. И хәҙер еще беләгеҙ мин нимә әйтәйем тигән. Ул ни? Бешеп етмәгән. Они знают, что ты Ато. на диете. Да? Бешеп етмәгән макарон. Аль денте называется. Ай, Когда не сильно мягкий, а чуть-чуть жестко. Ул, оказывается, какой-то альденте. Прикиньте, ошолай булырға тейеш, оказывается. Ә мин уйлағайным, ул бешеп етмәгән тип. Алдайһың. Да? Короче, уларҙың поварҙары даже макарон бешерә белмәй. О, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, еще пицца алып килделәр. Рамил ана суп из ракушка ашап ултыра. Ҡара, ана ракушканан әрсегән дә бит. Ракушка, ракушковый суп ашай. Һеҙ вообще ашағанығыҙ бармы? Ракушковый суп. Миндә юҡ. Бәләкәй генә киленем уҫтаптай бургер ашай хәҙер. Оста, это в тебе влезет. Блин. Давай ашап күр, давай ашап күр әле. Мин аша алмайым. Равил ана уже ярты бургер ашап та бөткән. Тәмлеме? Вай, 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 вай. Был, короче, беләһегеҙме, нәмәкәй дуҫтар? Иң тәмле бургер. Иң тәмле бургер ти, Рамил әйтә. Хәләлный бургер, прикиньте. Ай, еҫе тәмле. Вот. М. М. М, блин, бушан. Давай төштө. Һинең ауыҙың ҙурыраҡ, һин охват күберәк булырға тейеш. Хәтәр тәмле, дуҫтар. Хәләлный бургер. Нисек? Тәмлеме? Ҡара, һинең бәләкәй генә укус. Кусик. Ә минең ауыҙым ҙур булыуға ҡарамаҫтан, дуҫтар, минең хәтәр ҙур кус. Айгөлдеке бер сысҡан тешләгән шуға. Оҫта. Дуҫтар, хәтәр тәмле. Ғәфү итегеҙ, но ҡулыма аҡты, но жалко ла, мин аҡҡас, ни эшләтәйем һиңә? Ныҡ тәмле. Вообще. Дөрөҫ тоҙо. М. М, Ут ағалы. М. Тәмле, ә? Все, ҡунаҡ булдыҡ, тамаҡ туйҙы. Ҡут араһына ашаныҡ, шул ҡәҙәрем киленем ашатты мине. Бына ул үҙе ябыҡ ҡына хитрышка, үҙе әҙ ашай, ҡунаҡтарын күп ашата. Рәхәтләнеп ашап, эсеп, ҡунаҡ булып, экскурсияларға йөрөп, ҡайтырға сыҡтыҡ Өфөгә. Хәҙер ковер самолетҡа ултырабыҙ ҙа ебәрәбеҙ Уфа яғына. Азалия ҡайҙа? Азалюшка, ты готова домой? Мы решили убедиться, что вы точно улетели. Ҡара әле. Артығыҙҙа һыу түгеп ҡала. Ай, ярай, арттан таш ташлап ҡалмағасығыҙ әле белән. Ишеттегеҙме? Самолетҡа хатым ултыртып ебәрәләр. Ҡурҡалар, шул тороп ҡалырбыҙ, иптәштәр. Алай ҙа беҙҙе оҙаталар, дуҫтар. Хәҙер, хәҙер, хәҙер сторис төшөрәйем дә. Потому что, дуҫтар, беҙ бында точно аҙашыр инек Мәскәүҙең аэропортында. Дуҫтар, представляете ма, ни ручной кладты тикшерәләр. Бына ошондай ящикка һыймаһа сумка, значит, это уже не ручная кладь була. Баҫаһың да. Һый, һый, давай, һый. Һыймай. Все, короче, һыйҙы. Значит, был ручная кладьҡа инә. Саҡ һыйҙырҙыҡ. Прощай, Москва! Я к вам еще вернусь. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мин әле аэропортта йөрөп атайным подписчигымды осраттым, который живет в Францияла, прикиньте. Әләм бөтәгеҙгә лә. Ә нисек инде Францияға барып эләктегеҙ? Ну, я работаю там, занимаюсь термоядерной энергетикой, в общем. Термоядерная Да, сам я из Уфы, энергетика. даже из Кармаскалинского района. Ой, нисек Сахаева. Ҡырмыҫҡалинский районға сәләм әйтегеҙ. Ҡырмыҫҡалыға сәләм, Сахаевға сәләм. Ишеттегеҙме, ҡәҙерле подписчиктар, ҡырмыҫҡалыларға ҡайнар сәләм. Ядерный нимәкәйме? Термоядерная энергетика. Новый источник энергии. Термоядерной энергетикой кеше заниматься итә, прикиньте. Кофе из Франции. Ну, из Латинской Америки. О, рәхмәт, рәхмәт. Дуҫтар, миңә даже кофе подариттеләр. Все, Уфа, сәләм. Бында ҡыш ти вообще-то. Һине аэропортта ҡалдырам. Дуҫтар, короче, беҙ бында тышҡа сыҡҡайныҡ бит. Бында капец һыуыҡ, оказывается. Бында, оказывается, ҡыш. Ҡайҙа папам? Ай, нисек беҙҙе танығандыр? Потому что беҙ икенсе курткала инек. Азалия, айҙа ҡара. О, хәтәр һыуыҡта улай. Колотун бабай. Сәләм, 2 минут ҡалды. Сәләм, нимә? Оста, самолет шулай килеп туҡтаны вообще-то. Бына һиңә. Мә, Азалия. Ох, Как я заехал? 12 минут. ҡара. Самолет опаздывать итә бит. Сәләм. Сәләм. Азалия, нимә тине? Я соскучилась. И, Азалия илап хәле бөттө, папаны һағындым тип. Бына ҡосаҡлап та алмай беҙҙе. Сығып китергә тиҙерәк. Сығып китергә кәрәк, тиҙерәк. Һин күрәһеңме, беҙ вообще прям курткала. Да. Эй, беҙ һинең аҡсаңды мазгылеп Мәскәүҙә бөтөрҙөк. Evet, Азалия. Evet. Әрләшмәйһең. Бөтөргәс әйтә ти, әрләшмәйһең. Эй, Алла. Короче, дуҫтар, oh, все, наконец-то ултырҙыҡ. Самолет һуңданы. Шуның арҡаһында һуң килдек. Бында уже таң атҡан. Короче, дуҫтар, һеҙ представляете, самолетта нимә булды? Хәҙер минең эргәмдә ултыра ине бер бисәкәй. Урыҫ бисәһе инде. Ну, ярай, аныһы не важно, хоть әллә ниндәй бисә булһын. Хәҙер ултырҙы, ултырҙы ла, бер заман бит инде. Теге ошай ҡулы менән, ошай этәй ҙә этәй мине, этәй ҙә этәй бит инде. Мин внимание обращать итмәйем. Ладно, тинем бит инде. Шулай ултырам, ултырам дальше бит инде. Шулай бер заман резко мине ошай ныҡ итеп төрттө лә бит. Сколько можно? Вы меня толкаете, толкаете, ты! Вам надо было взять место XXXL! Ты мне это. Он мне вообще аптырап киттем. Мин әйтәм, а что, по-хорошему нельзя мне сказать, что ли, девушка, вы мне мешаете. Шулай былай тип. Әйтеп булмай мени, мин әйтәм, по-хорошему. Это вам, мин әйтәм, надо было взять тогда бизнес-класс, мин әйтәм. А не ехать шундай тар ғына самолеттан инәм башым, мин әйтәм. Шунан хәҙер теге ҡатынҡай, короче говоря, күтен ҡатты. Бына шулай. Наверное, миңә ҡараған да уйлағандыр инде. Был что за ауыл бисәһе? Туҡта, быға, давай, выскажусь. Бер ты, короче, не, фифочка инде. И не на того напала. Мин еще, бля, нимә эшләнем? Специально хырылдап тороп йоҡланым. Альберт көлә. Evet, ҡыҙым. Специально хырылдап сығып йоҡланым еще. Короче, дуҫтар, бында ҡыш еткән дә һуң. Короче, беҙ таңғы дүрттә генә ҡайтып индек. И сразу же мин йоҡларға яттым. Йоҡларға яттым да уянһам әле сәғәт төшкө 1. Тышта ҡараһам, аппаҡ ҡыш бында, ҡыш. Ә Мәскәүҙә, дуҫтар, ямғыр яуа. Йылы. Как будто яҙ еткән менән. Даже беләһегеҙме, ағастар бөрөләнеп ултыра, прикиньте. Мин, короче, киттем нигә? Икмәк артынан. Магазинға. Өйҙә икмәк тә юҡ, бер продукт ла юҡ, короче, буҡ та юҡ ашарға. Рәхәт ваҡыттар үтте, әҙерҙе генә ашап, нәмәкәй анда срали машина енде көйҙөрөп, бызылдығы сыға белән осоп китәмен инәм күте ракета. Короче, дуҫтар, әҙерҙе генә ашап йөрөп, рәхәт өйрәнелде. И кухняла бер нәмә эшләге килмәй. И вообще, Альберт кухняны һеҙ күрһәгеҙ нисек бысратҡан ине, саҡ-саҡ таҙалап алды. Хәҙер, ни бешерәм? Нимәкәй ул? Пешен жарттым, рис менән. Хәҙер бына, ни, нимәне ул был? Бына, һуған менән морковты, һалдым бешерергә. Шунан һуң һаламын бына пешен, пешен әҙерләп ҡуйҙым. Шап. Мыҡ. Давай, төш. Всё. Мин, конечно, белмәйем, пешен менән морковь килешә микән, юҡ микән, но эштәремдә ҡуйҙым инде. Бер нимә килеп сығыр әле шунда. Ашарлыҡ булһа булды. Всё, әҙерләп ҡуйҙым бына, рис. Һыуҙа всегда замачивать итәм ристы. Һыуҙа ристы замачивать итһәгеҙ, ул тиҙерәк бешә. Шуны белеп ҡуйығыҙ. Хотя бөтәһе лә беләләр, наверное. Аҡыл өйрәтеп торған була. Как будто мин бер әллә ниндәй шеф-повар инәм башы. Ирҙе вообще ҡурҡыныс бөрҙөм ҡалдырырға өйҙә. Таҙалап ҡына киткән весь. 4 көн өйҙә булманым, ҡайтыуға весь срач какой-то. Пешен бешеп сыҡты, хәҙер ашап ҡарайбыҙ, нимә килеп сыҡҡан инде. Потому что мин морковь менән пешен бер ваҡытта ла бешергәнем юҡ бергә. Ничего. Тәмле. Ҡыҙыҡ. Тәмле. Что мин ҡуйҙым бешерергә? Аш, бульон. Бына, бында ит һалдым, тауыҡ ите һәм говядина. Все как обычно инде. Ҡайтҡас хәҙер өйгә ашарға бешерергә лә ашарға бешерергә. В обычный ритм инеп китергә кәрәк бит инде хәҙер. Тегеләй рәхәт ине килеп тороп, әҙерҙе ашап, тәмле итеп, ресторандарҙа шашлык, машлык. Рәмил завтрак әҙерләй, все, бөттө. Прикиньте, дуҫтар, Альберт таки үҙенә шапка алмаған. И минең шапканы кейеп тик йөрөй, ҡарағыҙ әле. Грибок, блин. Ҡара. Бысратып ҡуйма минең шапканы. Үҙеңә алыр кәрәк шундай. Һин беҙҙе вообще үпештемәң, эй. Аҙаҡ бысраҡмын. А поцеловаться? Аҙаҡ көтәле. Аэропортта үпмәнең. Я знать не знаю, где мой поцелуй вообще. Э? Где мой поцелуй? Все, доставать та башланым мин, эй. Был рәхәтләнгән вообще бер үҙе белән. Конечно, аны берәү ҙә теймәй. Шул хәтлем семечка ашаған, бөтөн донъяны бысратып бөтөргән, э? Бар кире Москваға. Ишеттегеҙме, нимә ти? Бар кире Москваға, а? Рамил кире саҡырып ала. Рамил кире саҡырып ала әле ти. Вот тена, ишеттегеҙме? Обидно, однако. Бына минең рис бешеп сыҡты. Шулай рассыпчатый ғына. Ну, ныҡ рассыпчатый түгел инде, ну, почти что рассыпчатый. Бына, дуҫтар, ошондай матур блюдо килеп сыҡты. Молодец, тәмлеләр. Мә, ҡаты йонсоғанһыңдыр. Без домашней пищи. Ә? Йонсоныңмы? Приятного аппетита. Спасибо. Короче, дуҫтар, был вообще бер ҙә йонсомаған на самом деле. Минең плитамды весь майға батырғансы балыҡ жартып ашаған, стейки жартып ашаған. Короче, маз килгән беҙһеҙ. Эйе. Бер ҙә йонсомаған, еще һимереп тә киткән ул. Кухняла бөтөн ергә май сәсрәп бөткән. Альберт балыҡ жарткан рәхәтләнеп. Рәхәтләнеп әллә ниндәй иттән әллә әллә нимәкәй жарткан, короче, белмәйем. Стейки жарткан. Весь сәсрәтеп бөткән. Бөтөн кухняны бөтөргән. Бөтөн холодильниктың асҡан ере весь ҡулдар эҙҙәре бысраҡ. Уф. Бына хәҙер весь убираться итергә кәрәк. Даже вайн төшөргә, наверное, бөгөн минең ваҡытым булмаҫ.